Puis que vam descobrir le canelat de Bordeaux, crustejant au de or, mufle au de hens e caramellizzat abunde. Nascut sus cais de Garonne al segle XVI, lo canelat perfumat de rom e de vanille a mucho de l'istorio portuario de la ciutat d'Albas Colonias. Mes mi diratz d'un ben numt canelat. Ebe, qu'ei l'exploratiu famus Peter McConnelly que lo portet de las Americas. Ma non desconi. Lo son nun ben de la canela duro e rego du mule. Canela duro, canelat, originalitat. A Bordeaux, lo canelat que es degusto da un cafè, au treball, din no bus, ou en cuero en so de l'esteticiana. Arzu la recetta. Has esburrit lo beurre, la vanilla e lo leit. Puis, mesclat-lo tot dins un saladier. Deixa't pausar una hora au frigo e pausas-vos també la vesprada meritat fins aquí. Va aquí, perfecte. Ara, que els cau sobretot pas mancar sur la cueita. Va aquí, ara que ses embordarès vertaller.